Hürmetli телестудия хезмәткәрләре, һеҙҙең йырлы-моңлы музыкаль ҡотлауҙар программаһы аша йыш ҡына туғандарҙы тыуған көндәре, юбилейҙары менән ҡотлап торабыҙ. Шул уңайҙан һеҙгә ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Бөгөн дә Мәләүез районы Боғырман ауылында йәшәүсе апайыбыҙ, һылыуыбыҙ Яҡупова Тәнзилә Зәйнулла ҡыҙын 60 йәшлек матур юбилейы менән тәбрик итергә теләйбеҙ, дип башлана беҙҙең студияға килгән ҡотлау сәләме. Тәнзилә Зәйнулла ҡыҙы Яҡупова 1960 йылдың 10 декабрендә Күгәрсен районының Санъяп ауылында күп балалы Зәйнулла Сибәғәтулла улы һәм Маһисәруәр Ҡотлоәхмәт ҡыҙы Дәүләтбаевтар ғаиләһендә 6-нсы бала булып донъяға килә. Санъяп 8 йыллыҡ мәктәбен тамамлағас, Мәләүез ҡалаһында училищела химик аппаратсы һөнәренә уҡып сыға. Уҡып бөткәс, уларҙың төркөмөн Өфө ҡалаһына матурҙар эшләү заводына эшкә ебәрәләр. Ата-әсәй иҫән саҡта уларҙың эргәһенә йышыраҡ ҡайтҡы, тыуған өйгә, ауылға яҡыныраҡ булғы килә. Тәнзилә Зәйнулла ҡыҙы ла шундай теләк менән күп төрлө продукция сығарған, гөрләп эшләгән Мәләүез химия заводына эшкә ҡайта. Ул йылдарҙа химиктар, төҙөүселәр ҡалаһы булған Мәләүезгә тирә-яҡ райондарҙан йәштәр ағыла ине. Үҙешмәкәр коллективтар, бейеү ансамбле, халыҡ театры эшләне, мәҙәниәт усаҡтары балҡып торҙо. Тәнзилә һылыуыбыҙ халыҡ театрының режиссеры булып эшләгән Мәләүез районы Үргеташ ауылы егете Яҡупов Сәлмән Минеғужа улы менән танышып, сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. Боғырман ауылында өй һалып, шунда төпләнәләр. Ауылда йәшәй башлағас, Тәнзилә һылыуыбыҙ колхозда ла, Ергән МТС-ында ла һатыусы булып та эшләне. Тәнзилә һәм Сәлмән Яҡуповтар Айзилә исемле ҡыҙ үҫтерҙеләр. Айзилә Ырымбур дәүләт университетының Күмертау филиалында, иҡтисад факультетында һуңғы курста уҡый. Быйыл йәй Тәнзиләбеҙ ҡыҙын кейәүгә бирҙе. Матур итеп, оло табын йыйып, никах туйы үткәрҙе. Үкенескә ҡаршы, Сәлмән кейәүбеҙ генә был шатлыҡлы көндәрҙе күрә алманы. 2 йыл элек яҡты донъяларҙан китеп барҙы. Ул ижад кешеһе ине, баҫтырырға өлгөрмәгән шиғырҙар йыйынтығы, театр сәхнәһенә сығарырға өлгөрмәгән пьесалары ҡалды. Яҡшы кеше ине Сәлмән кейәүбеҙ, урыны ожмаҡта булһын. Беҙҙең Тәнзиләбеҙ бөтә яҡтан да килгән, тик тормаҫ, егәрле, уңған кеше. Хаҡлы ялда булһа ла һаман эшләүен дауам итә. Нөгөш ял йортонда эшләне, хәҙер Ерек ауылында клуб мөдире булып эшләй. Ҡулынан килгәнсә мал тота, күпләп ҡош-ҡорт аҫрай, баҡса үҫтерергә лә өлгөрә. Тәнзилә ҡул эштәренә лә бик оҫта, бигерәк тә бәйләм бәйләргә ярата. Аҡ, изге күңелле кешеләр ап-аҡ ҡарлы ҡышта донъяға киләләрҙер ул. Тәнзиләнең күңеле тап шундай сифаттарға эйә. Кешелекле лә ул, йомарт та, изгелекле лә. Өйөнөң тупһаһы аша үткән һәр кемгә йөҙө яҡты, өҫтәле, һый-хөрмәтле. Тәнзилә һылыуыбыҙ, апайыбыҙ, беҙ һиңә ҡорос тайныҡлы һаулыҡ, оҙон, бәрәкәтле ғүмер теләйбеҙ. Айзиләңде уҡытып сығарып, уның уңышлы эшләп китеүенә шатланып, ҡыуанып, ейән-ейәнсәрҙәр көтөп алып, өләсәй булып, уларҙы тупылдатып, һөйөп, яратып йәшәргә насип булһын. Ел ямғыр тейҙермәй генә үҫтергән тормош сәскәң, ҡыҙың Айзиләнең, кейәүең Илгиздең ҡәҙер-хөрмәтенә төрөнөп, изгелектәрен күреп, туғандарыңдың йөрәк йылыһын тойоп, бәхет, шатлык, һөйөнөстәр диңгеҙендә йөҙөп йәшә. Беҙгә күрһәткән яҡшылыҡтарың, изгелектәрең үҙеңә 1000 тапҡыр артып, әйләнеп ҡайтһындар. Юбилейың ҡотло булһын. Донъя мәшәҡәтен еңә килдең, бирешмәнең ҡырыҫ елдәргә. Тырышлығың, эшкә ихласлығың һүрелмәһен ғүмергә. Беҙҙең өсөн бик тә ҡәҙерле һин. Хоҙай ҡушһын бергә йәшәргә.
ер йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә син генә. Котлау менән апайың Сәрия, агайың Кәбир, һылыуың Сания һәм уларның гаиләләре. Хөрмәтле Тәнзилә Зәйнулла кызы, юбилейгыз котлы булһын, тугандарыгыз менән озак елдар гөрләшеп яшәргә язһын. Төн артыннан ергә көн туа, көн күңелең таңгысы кыйва. Яр буена усак ягайык, яны бізге булыр ул дава. Нүгіш буй қайдар ақтыман, нүгіш буй қайдар көк тұман. Таңдар атыр ирері бұл тұман, ағынан бетіңді мен аман. Күтәйіксі таңадар атқанын, хау бойдарын тұман япқанын. Күтәйіксі анау ұфықтан, бәді ағынып құяш қайтқанын. Нүгіш буй қайдар ақтыман, нүгіш буй қайдар көк тұман. Таңдар атыр ирері бұл тұман, ағынан бетіңді мен аман. Төн күден ашар шау эләйек, Хей өсерәни кәусисәйек. Йәндәрі бет күкте қауышқан, Хақайдарын ерде түләйек. Нүгіш буй